Bon, azul fell-awen ay imeddukal. Bon, acu awen-d-iniɣ ass-agi mačči d ḥaǧa yessefraḥen, aql-i perdiɣ, meḥsub, ẓriɣ anda lliɣ. Aql-i tettwalim, zzit-iyi toujours, voilà, nekk weḥd-i, toujours zzit-iyi. Ẓriɣ ur ara. Voilà, ẓriɣ ur ara, atmaten, je sais pas comment faire, bon. Bon, c'est pas grave. On va se débrouiller. Kunwi i iperdin, meḥsub i iɛerqen, umi yeɛreq ubrid deg umadaɣ, yeshel amek ara txedmem. Tamezwarut, lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad tfeqɛem. Ilaq ad tfeqɛem, c'est-à-dire ad truḥem s ttawil, s ttawil. D acu akken qqaren, ilaq ad tessum uqbel ad tnaddmem. Bac akken ad tessum, on sait jamais, akken qqaren, yezmer ad d-iwet ugeffur, yezmer ad k-ččen yewḥuc. Amek ara txedmeḍ ihi? Atan jmeɛ-d isɣaren, ana isɣaren. Atan rriɣ yiwen d amezwaru. Asɣar. Ad nernu wayeḍ, ad nexdem cwiṭ taɛecciwt. La tettwalim belli d ḥaǧa isehlen, ur tewɛir ara mačči d kra. Surtout, surtout, ur ḥerṣet ara iman-nwen, axaṭer ciṭṭaḥ l'énergie-nwen d-iggran, ma yella tḥerṣem iman-nwen, tzemrem ad tellaẓem neɣ ad tfadem, ad teddéshydratim. Donc, entre-temps, sya ar dagi, steɛfut u swet tabyart. Aytmaten, voilà, ma ur d-tewwim ara tabyart, d la faute-nwen. Nekk ad wen-d-iniɣ ihi, ma tiliḍ deg umadaɣ, ilaq ad t'habituiḍ meḥsub à les moyens tesɛiḍ. Ilaq ad tesxedmeḍ ayen yellan ar ɣur-k. Tire-bouchon ulac, on est en pleine, akken qqaren forêt, tesɛa acu yellan. Aytmaten, sxedmet tuɣmas-nwen. Asmi d-nufa tuɣmas, ur d-nufa tire-bouchon. Ata aytmaten, tagawit-tt di lǧib-nwen, parce que tettnuzu l'affaire aytmaten. En cas où tselkem seg wayen kan tellam, c'est 1 centime de plus, et l'économie-nwen ar zdat aytmaten. Ihi aql-i tura ar tufat, ad wen-d-kemmleɣ ar zdat. Bon, azul fell-awen daɣen, ihi une demi-heure après ma yehwa-yawen, neɣ nnefs n ssaɛa mbeɛd, attan teqbubt-nni neɣ taɛecciwt-nni i wen-d-nniɣ ilaq ad tt-txedmem, attan tekfa aytmaten. D ayen isehlen maḍi maḍi. Ur iqqires uyeddid, ur nɣin waman. Atan ad twalim bac ad wen-d-sekneɣ kan belli tzemrem ad teddarim. Aql-i kecmeɣ ɣer daxel-agi. Voilà. Lamma iwet-d ugeffur, han déjà yeddewwir, yernu yella waḍu. Ma tzemrem ad teddarim i ugeffur, tzemrem ad teddarim i usemmiḍ, u tzemrem ad teddarim i lweḥc n lɣaba, akken icna baba Inuba, aytmaten. Ihi, tella tayeḍ daɣen lḥaǧa, ilaq ad tegrem tiɣri, parce que ma tweqɛeḍ, s wacu i yeẓran belli tweqɛeḍ, wacu i yeẓran nniḍen. Ihi tura llan ttawilat yeɛni iǧehden mliḥ mliḥ, ad ddmem aportable-nwen, Samsung Galaxy, neɣ l'iPhone, neɣ l'high-tech, ma ur tesɛim ara wigad-agi aytmaten, d la faute-nwen. Ishel maḍi maḍi, ad truḥem ad tconnectim ar Facebook aytmaten. Voilà, c'est bon, c'est connecté. Voilà. Tu fais une mise à jour, meḥsub neɣ ad taruḍ ɣef le mur-ik, akken qqaren ɣef le statut. Voilà, Mac le ouf est perdu. Paf. Voilà, tu attends aytmaten. En attendant, neqqar, ur tettut ara. Ur tettut ara, ma ulac aman aytmaten, swet lbira. Maɛlic, bac akken ur teddéshydratim ara, parce que ma thedreḍ akka s waṭas daɣen, tettyaw tyersi. Arjum. Atan amessage amezwaru, ihi. Bien fait pour ta gueule. Ah, wagi, c'est mon ex. C'est mon ex. C'est normal, aytmaten. Surtout, ilaq ad tzeɛfem. Ma yella, surtout, tameṭṭut-nwen taqdimt, neɣ tameddakelt-nwen taqdimt, tenna-yawen-d akka bien fait pour sa gueule, il faut pas ad terrem s yiwen, aytmaten, laisse tomber, il faut attendre daɣen, arǧu ciṭṭaḥ. Atan wayeḍ. Voilà. Wagi c'est un ami, mi kan. Acqa tu es où? Wagi aytmaten, s acu i yefhem? As-qqareɣ je suis perdu, ak-iqqar tu es où? Maɛlic. Fasit aytmaten. Tarǧum. Un message wayeḍ ihi, aytmaten, ad t-id-nɣer. Wagi d Dda Ɛmer. Dda Ɛmer yessen l'informatique tura, kcem-itt di Facebook. Iqqar: qu'est-ce que tu fais dans mon jardin? Acu txeddmeḍ di tferka-iw? Oh, c'est pas vrai. Mačči deg wayen Dda Ɛmer ay lliɣ. Wa Dda Ɛmer, ad s-répondiɣ. Wa Dda Ɛmer, rwiɣ-ak si taddart, tḍefreḍ-iyi-d s amadaɣ. Rwiɣ-ak si taddart, tḍefreḍ-iyi-d s amadaɣ. Ay amɣar n lǧahennem. Ay amɣar n lǧahennem. Envoyé. Aytmaten, surtout, Steɛfut aytmaten, ur ilaq ara ad tfeqɛem, ur ilaq ara ad tɛetbem iman-nwen. Tzemrem ad txedmem ciṭṭaḥ la sieste, mazal lḥal. Zemren ad ken-id-afen iḥaṣuy, tura tdéveloppi ddeɛwa, donc ur tqelliqet ara. Amek ara txedmem? Ad tsemdem s ttawil dagi, ad terrem aḍar ɣef uḍar, ad txedmem ciṭṭaḥ la sieste. Ihi, 2 neɣ 3 ddqayeq kan mbeɛd mi d-nger tiɣri belli Makhlouf iḍaɛ neɣ iperdi, ad d-nuɣal aytmaten ar les nouvelles sur Facebook, ad nẓer acu d-nnan yeḥbiben, ma yella wi ɣ-d-ifkan tiɣri neɣ ma yella wi izemren ad ɣ-d-ifk abrid yeɛni yessufuɣen. Ata wacu d-nnan ihi. 999 personnes aiment ton statut. Ay, ay, ay. Atmaten, Makhlouf iperdi, iḍaɛ, nehni ḥemmlen imi iḍaɛ, aytmaten. Ṣaḥit, aɛṭakum ṣṣeḥḥa, d tagi d tadukli. Ahwawi Abudali, aime ton statut. Dadda-twen Lǧudi, aime ton statut. Masinisa Amaziɣ, aime ton statut. Lhada Ɛmer Xuǧa, aime ton statut. Mourad Zimou, aime le couscous de Xalti Malḥa. Saïd Youssef, ad k-iqerreb Lewis Lvila Uɣanim. Rnan tihat fell-a tihin. Ali Ferḥati, yefreḥ s la nouvelle-agi. Ḥakim Tidaf, yeqqar ncallah ad k-id-naf. Wagi meḥsub yeɛni iɛawen-iyi-d. Muḥemmed Ɛlawa, yeqqar a Mass ad teldi tewwurt, allons trisiti. Meḥsub kan sɛiɣ trisiti ad cetkiɣ aytmaten. D tagi d tadukli. A Dda Ɛmer, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Dda Ɛmer, ad k-neqceɣ akk tiferkiwin-ik, semḥ-iyi, semḥ-iyi. C'est bon. Bon, tettwalim, yeɛni, tazid uzziɣ. Rwiɣ-as-d i Dda Ɛmer, yeɛni, difficilement, yetbeɛ-d s tɛekkazt, rwiɣ-as-d. Aqi wwḍeɣ-d, yeɛni, akken sina uziḍut, ṭinzas-d, ad ɛeddi, aqi dduriɣ ddaw teqbubt-agi. Ad d-uɣaleɣ kan ar les messages-nni i d-ǧǧan imeddukkal-iw sur internet, ad wen-d-ɣreɣ aneggaru, amessage aneggaru. Wagi d ameddakel-iw, yenna-k, ma yella umi tettaseḍ idrimen, meḥsub ad ten-id-récupérer. Ad s-répondiɣ uqbel. Voilà. Justement, siwa keččini umi ttayaseɣ, heggi-ten-id, aql-iyi-n.